Tam cha nwng? Bwchwlwi hindi. Bwchwlwi chao hindi. Ayang khe mai nagwi tongo. Omo khe Vaseline ni lip balm ang paimani khwchwi phati tongkha, aboni bagwi order rwi nakha, masing jora ba phati ukha ta. Hinkhe ang belai no chajakha o Vaseline ni lip balm no. Ang link ri rwano, norok ayang twi thangwi order khai mano. Hi. Ang tini phung aisiri siri clean khaimani ta. Khorang bo tamjang tongkha. Clean khaibai sukya kho, kaham khe clean wngya kho, oro clean wngna tongkho. Yang rogo, yang rogo, kona rogo. Mo somoi mankhe khainai. Bwswk kosom tongmani o karai. Ang before phunukjakliya, mo after se. Eko, tabuk tei kaisa khai tong. Eko, omo before do. Oro ang twi rwkha. Tei i surf rijak, som rijak, vinegar rijak, vinegar kwrwi hinkhe lebu bwtwi rwi mano. Hinkhe soda rwkha. Hinkhe mo kutuk kha hwnkhe ang bono kariwi nai kisa tonwi nai hunai. Hasing bo nango, hasing. Aboni bagwi hasing bo tongnai. Kutuk kha. Tabuk gas off khai rwkha. Hinkhe tei swrapsa tongwi nai ang bono hunai. Eko, amswk chwngri mankho. Teisa hupai phinai ang bono. Carpet kwtal paima nakha. Ui, hilik langmani omo suna phuru se kosto bangano. Ma tong bwlasa. Tu te tu bwsana hala naithok naithok. Wow. Ma. Kahama kahama sida. He, kirijakha nongno. Nongno kirijakha ta. Phung kaham jotono, haino hai lamsogo. Tini hinkhe ang achar songwi tongmani. Aswk khe hama kolokna nango achar rok songna hinkhe ta. Chai tongkha. Mos muya kho, mane mun kaham khe munsukya kho ta. Hinkhe bokha chana chana hinwi ang bono charwi ma tongkha. Mwkhwi thokjago mo. Hinkhe achar to ekdom tam hinwi. Last o kwchak wngwi nai kwran wngkha hinkhe se achar no ma kario hinkhe ba. Hinkhe kwbangma bo khlaijakha. Yang yang kisa bagan hinwi. Kwbangma bo khaijakha aboni bagwi. Doi wngkha yang tongkha ta kwtwi kaham bo tinta markha tinta. A tinta rwi se twi su. Tamo. Hwnkhe tabuk ani achar bomtwi wng tong norokno kisa phunukgano. Bangsuka. Karai kuplung tongmani tabuk kisa kechep kha. Omo tabuk ang oro wngkor rwnai. Mosla rok rinai. Kisa ordek mosla rwkha. Tabuk teha rinai. Mosla tokmani. Oro jira gura tongo. Hwnkhe dhoniya tongo. Paspuron. Tei moso kwthwi. Tabuk khe vinegar rinai. Vinegar hwnkha hwnkhe achar nosto wngya ni bagwi ta. Hwnkhe ang o vinegar rokni link ri rwano, norok ayang twi thangwi shopping khai mano direct. Tamo? Obo khe dara songni mai nago ta, bachai kotor song mai naklaio. Borok khe o omtwi hai machine bai naklaio. Omo khe dati no nakbaio ta. Chini abo khe doi nakbaiya. Khe chwng yang wngkha ham naina mungjago khe ba bono phunugwi tongkha. Mai chama swtwno bo mai bagwi ma chao. Aming bai. Buino bo bagwi se aro bo share khai chao se. Sido ulo torwi ba bahai wngno. Yummy. Yummy da. Mai chadi hima. Eko. Aming no si chari ubo. Sharing is caring. Haida. Nwng share khai ta nini food. Bo khe kakai simi chao. Aming, aming no hwnkha khe mai chario. Nogo samung rok khainai tongo ta, mai rok sibro hwnkhe aboni bagwi mamui ma songkha. Abono tini tok bahan songmani. Bono khai pengwi rwkha. Wngkha mama nwng bo chasi de. Bo ok wngkha ta. Wngkha kok mang saima tongo, kok, kok, kok si. Wngkha tatang, tatang, abo tatang. Phari, phari, ko bono khai yang phari, nwng yang phari. Leng sida kok ma samang, kok ma samang. Ke kisa video khaino, tini le kisa khaino. Tini khaimya khe khwna khaino hinwi uansuk mang, uansuk mang, eko hai khe mang sa thango. Borok nainai kwrwi khe omtwi wngo. Borok nainai masa phano tongkha hwnkhe kisa le ang bo khwlai mankha mo. Kaisa kaisa sacrifice ma khaio. Mama. Manwi sok paimani. Eko bo hamni bagwi chest drawer ta chwrairokni cabinet. Mo ang thepai manglak tabuk. Bini papa phaikhe thepa tong. Hamthokha hinwi nai ang tabuk thepai naigana, thepai da man hinwi try khai tong. Ang amtwi manwi rok phaikha hwnkhe amtwi kuno kaisa installation khaijakna rok tongkha hwnkhe ang tongmaya khlaina mang muchung tongo. Mane abono pura complete khe nukya sak ang bwkha swrangya. Hwnkhe tabuk try khaigrana. Nuka o khaina naimani khailiya, tamni hwnmale chaka tong bwla. Khe o chakani bagwi tisa tok glak hinwi ang je jaga bono tonna naio, aro no khlai sinai hai ta. Omo kisa phan bo nango se, hinkhe tobo ang jeswk khai mama jora twi khlainai hinwi khlai tongo tabuk. Khe bupha phaikha hwnkhe bono khlai rwano, je jaga phan nango ah jaga bono khai rwano hinwi. Ang o wardrobe ni, sorry, wardrobe ya, cabinet, oboni video ang Facebook o rikha ta, hwnkhe norok kwbangma no chajak bai kha, obono hwnkhe link rok bo san bai sukha, link bo rohorkha ang. Hwnkhe actually ang tei kaisa order rima si, but borok obono se rohor sio, hwnkhe obo mane abo hwnkhe tei kwlai khe manmani, khe aboni price bai no ang obo man thangkha ta. Hwnkhe no belai no lucky feel khaikha ta ang. Hwnkhe eko o abo khe ang thepai maya wng tongkha. Abo bo thepanai tabuk. Abo ani kono hamni buphano thepa rwnai ta. O tolani o drawer rok bo omo bo ang thepai maliya. Tamole ani phan kwrwi kha aphuru. Phan kisa nango oro. O kunu mote khe thepai mangra kha. Ang ordek mordek se wng sio. Bini buphano se thepa rwdi hinwi ma sa sio. Hwnkhe tabuk hamni ri rok ma da sinai. Teibo tongkho kwbangma.